Anginibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Nanamhla ngibonga lithuba lokwekuthi sithole isikhathi sekuhlephulelana livi lenkosi. Gama lami ngingumake Constance Mazia, khonta ebandleni Evangelical Church eMbabane phasi kwemfundisi babe Mathenjwa. Ngingumntwana waNkulunkulu, ngisindzisiwe, macala ami athethelelwa, tono tami tagezwa ngengati yaJesu. Amen. Cela bazalwane singakahlephuli livi lenkosi nanamhla sikhuleke kafishane. Babe wethu loyingcwele, ekuseni siyabonga nanamhla babe wethu lothandzekayo kusipha nalitfuba kwekuthi sihlephule livi lakho. Siyathandaza Nkosi kwekuthi livi lakho salihlephula lende umsebenzi walo wokusiyala, wokusicondzisa, wokusola newekusifundzisa. Siyabonga babe egameni lika Jesu Kristu. Amen. Livi bathandekayo lengicela kwekuthi sihlephule kafishane lisencwadzini yezenzo evini eBhayibhelini leSwati imsebenzi yebapostoli ngalesilumbi Acts chapter 1 verse 9 kuya ku11. Lifundzeka kanje bazalwane, ngidawufundza ngeliBhayibheli lesiZulu. Kwathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka, ifu lamsusa emehlweni abo. Bathi besagqolozele ezulwini emuka, bheka amadoda amabili ayemi kubo embethe izingubo ezimhlophe, athi, madoda aseGalile, nimeleni nibheka ezulwini na? uJesu lo osuswe kini enyuselwa ezulwini uyakuza kanjalo njengalokho nimbonile eya ezulwini. Amen. Kule livi bazalwane sitawukhumbula kwekuthi kulamalanga bekune liholide noma lilanga lelabekwa kwekuthi kutawuthiwa yi-Ascension Day, lilanga lelwenyuko, lapho kulilanga noma ema-dates kungesiwo bazalwane, but kusikhumbuto kithi njengebantwana baNkulunkulu kwekuthi wathi masavukile Jesu wahlala sikhashana lesingaba ngemalanga langu40, kwase kufika isikhathi lapha sekumele abuyele uNkulunkulu, abuyele ezulwini. Kuleli vesi leli ke bazalwane ngulapho Jesu enyuka khona abuyela ezulwini. Ngingeke ke bazalwane ngikhulume ngekwenyuka kwaJesu, kodwa kunenzawanyana kuleli vesi lengithi asesibuke lamadvodza lamabili labathi bafundi mabathi bayabuka phasi, ngoba bebasolo bagcolotele ezulwini babuke njalo kwekuthi nanguya nanguya waze wasithela. Bathi ke athi ke lamadvodza lamabili, lo Jesu losuswe kini utawubuya njengoba anjalo, njengoba anjalo kulokuhamba kwakhe utawubuya. Sihloko ke sanamhla lesawukhulumela etikwaso bazalwane kafishane nje sithi Jesu uyabuya. Uyabuya Jesu bazalwane masinyane. Sawukhumbula bazalwane ukuthi Jesu kufika kwakhe kweqala emhlabeni wafika anjengemvana. Wafika Jesu watalwa njengemuntu, watalwa waswela nendzawo lapha abengadalelwa khona. Siyakhumbula kwekuthi watalelwa esitebeleni emkhombeni wetinkhomo, kwakude nendzawo kwekuthi Maria abengamdalela kuphi Jesu. Siyakhumbula kwekuthi kufika kwaJesu futhi Bekafikele kwekuthi atofela tsine, atotsenga tsine njengelibandla lakhe, kutsetselelwe emacala etfu. Wafa njengemvana, wafa esiphambanweni, angalinaki lihlazo. Yachitheka ingati yakhe kuze mine nawe sitothiwa singebantfwana baNkulunkulu. Lomnye umhlabelelo welicilongo uthi ngihlengiwe, hlengiwe, hlengiwe ngegazi lemvana, hlengiwe sengentiwe ngaba ngumntwana wakhe. Uthi hlengiwe, awuyeki intokozo, lulwimi ngeke luze liphumisele lokhu lengakwentelwa nguJesu. Hlengiwe, sihlengiwe bazalwane. Wetela kutosihlenga, wetela kwekuthi sitotfola litfuba lokubuyisana kanye naNkulunkulu. Watitsengela libandla lakhe ngengati yakhe lelingithi bazalwane. Amen. Kumnandzi kimi bazalwane kwati kwekuthi sinababe ezulwini, sitindlalifa telizulu ngemsebenti lowentiwa nguJesu. Ayibongwe inkosi. Wafika njengemvana. Silapha ke bazalwane ekuthenini uyabuya Jesu, uyabuya. Makabuya Jesu bazalwane, akasabuyi njengemvana, akasabuyi kwekuthi mhlambe ubuyela kutosifela, but ubuya Jesu, ubuya njengenkosi yemakhosi, ubuya wembethe bukhosi. Livi encwadzini yaMateyu 24 verse 30, maybe na 25 verse 31, ikhuluma ngokwekuthi he will be full of glory. Makabuya Jesu, uyabuya Jesu bazalwane, sewulandze nyalo libandla lakhe, ulandze bantfwana bakhe, ulandze bazalwane laba umusa lasentela wona ngekusifela, ngekwekuthi sithengwe ngengati yakhe, labangakawuthatheli phasi. Ulandze libandla laba labamvumile njengenkosi nemsindzisi. Ulandze bazalwane laba lababekwe luphawu lwamoya loyingcwele. Sibekwe luphawu bazalwane, sinamoya loyingcwele losibambiso selifa letfu. Uthi lomnye makahlabelela uthi masebabuthwa labangcwele bangeniswa ekhaya, babuthwa etindzaweni letehlukene, labanye abekho mhlawumbe la evangelical, labanye balapha eAssemblies, labanye base Anglican, labanye balapha nalapha. Yingci bamvumile Jesu njengenkosi nemsindzisi, babekwa luphawu lwamoya loyingcwele. Mawufundza umbhalo webaseFesu chapter 1 verse 13, ufundza na chapter 4 verse 30, nalamanye amavesi bazalwane agcizelela lendzaba yeluphawu lolungumoya loyingcwele. Ayibongwe inkosi. Uyabuya Jesu masinyane, uyabuya. Uthi Johane, 1 John chapter 3 verse 1 kuyalapha kubo verse 3, ukhuluma ngokwekuthi asenibuke luthando lolungaka kwekuthi bekungathiwa singebantfwana baNkulunkulu. Ngitsandza lapha ke bazalwane kwekuthi asikwati lesiyawuba ngiko, asikwati lesiyawuba ngiko, but what we know kwekuthi when he shall appear, makavela yena, thina siyawufanana naye. Ayibongwe inkosi bazalwane, siyawufanana naye, siyawufanana naye bazalwane makavela yena. Lokugcizelela kwekuthi uyabuya Jesu, uyabuya ulandzela ibandla lakhe. Kubuya kwakhe ke bazalwane angithinze nje kafishane, angeke ngize ngingene kuko, kodwa kubuya kwakhe kutigaba letimbili. Makabuya kwekucala bazalwane, livi laNkulunkulu kubaseThesalonika beqala chapter 4 lapha kubo verse 16 likhuluma indzaba yokwekuthi. Kuyawukhala licilongo ngeliphimbo lengilozi lenkulu, bese labafile bafela kuKristu bayawuvuka. Lithi thina lesiyobe siphila ngaleso sikhathi angeke nembala sibangcelele sihambe phambili, bayawuvuka bembathiswe imtimba lemisha, bese nalaba labayobe baphila ngaleso sikhathi bambathe imitimba lemisha, bese bayakhuphuka baya kuJesu. Lithi livi laNkulunkulu akayufika Jesu lamhlabeni, kodwa labangcwele bayokwenyuka baye kuye. Awungaze ngakhumbula lo mhlabelelo othi ngizokwenyuka ngingenavalo ngoba umthwalo nezinsizi kusele. Amen bazalwane. La lokho bazalwane siyayisikhulume sithi i-rapture, but masabuya Jesu uyawubuya nelibandla sekatokwehlulela umhlaba. Nguloko ke lapha sithi yi-second coming. Amen bazalwane. Kubuya kwaJesu kushoni kithi? Kubuya kwaJesu bazalwane kusho kwekuthi sikhathi semusa, le dispensation of grace iyaphela. Kusho kwekuthi kulabo labangakamvumi Jesu njengenkosi nemsindzisi sebayiluzile iopportunity yokumvuma Jesu ngalesikhathi semusa. Awu, kungumthandazo wami bazalwane kwekuthi kubede losalayo, kubede losalayo lowatiyo kwekuthi Jesu usengakamvumi njengenkosi nemsindzisi, lowatiyo kwekuthi yena usengakamemukeli Jesu njengenkosi nemsindzisi. Akunandzaba kwekuthi unetincwadzi ebandleni ubhalisile, akunandzaba kwekuthi sowuhlabele wafakaza, yebo washumayela, kodwa mawudati kwekuthi awukamvumi Jesu njengenkosi nemsindzisi, ungalithatha lelithuba umvume Jesu umemukele, ngoba labanye batawusala bazalwane. Yebo bashumayele, bahlabela, sabusiseka kangaka, bafakaza, labanye baze basindziswa ngemisebenti yabo, kodwa bona basale because balahlekelwe ngile opportunity yekumemukela Jesu. Hlobo wami nanamhla usengamemukela Jesu, khona athi makabuya nawe uhambe nalabangcwele. Amen. Kwesibili bazalwane, kushoni kubuya kwaJesu kithi thina emakholwa? Kubuya kwaJesu kulabakholwayo kusho kuphelela kwenjabulo, kusho ukuthi sesengcile esizweni lwala, kusho kwekuthi sesiyohlala nenkosi phakade naphakade, kusho kwekuthi sesitawumbona umyeni wethu, sesitawumbona Jesu lowasifela. Uthi lomunye lohlabelayo uthi ngitobe ngikhohliwe izinhlupheko la mangimbona umyeni wami nebuhle buthe pha. Sitabe sikhohliwe bazalwane, siyabe sikhohliwe bo coronavirus labende bazalwane, labanye balahlekelwa tihlobo, labanye baphelelwa ngema projects, labanye bahlupheka nakangaka. Sitobe sikhohliwe bazalwane mayibuya inkosi yethu lengiJesu. Amen. Uyabuya Jesu yebazalwane, uyabuya masinyane. Lapha kuLuka 12 verse 35 khuluma ngokwekuthi uyabuya Jesu, ulandzela ibandla lakhe, libandla lakhe lelingenasisihla, libandla lakhe lelingenambimbi. Inkosi yami inibusise. Uyabuya Jesu ebukhatikhatini bakhe, enkazimulweni yakhe. Sitawujabula. Uthi lomunye siyakutshekula, siyakutshekula njengamathole. Amen. Manje ke bazalwane, kunendzaba lapha lethi sisalindzele Jesu. Whilst we are waiting, kumele kwekuthi sikulungiselele kubuya kwaJesu. Asengibekise kancane bazalwane, kwekuthi mangitohamba, asengibekise noma nje kuthiwa ngithola lithuba ngiye France noma ngiyakuphi, ngiyalungiselela bangcwele, ngiyalungiselelwa, ngipakishe, ngilungise kwekuthi hayi, ngiyogcokani mase ngise France. Ngiyalungiselela nekubuya kwaJesu bangcwele. Asitilungiselele, asitilungiselele. Khumbula lendzaba yaletintombi letilishumi lekukhulunywa ngato kuMateyu 25 kusukela kuverse 1 kuya kuverse 13. Letintombi letilishumi kuthiwa tatilindzele njengathi, tilindzele kubuya kwemyeni. Lokuthi letintombi tatilishumi, mina kungitshela kwekuthi kusho kwekuthi khona labanye bebangakalindzeli ngoba bebangenaye umyeni. Kodwa kuletintombi letilishumi, wathi makabuya umyeni, my God, letingu5 tato letintombi, makafika umyeni ebusuku, tatholakala kwekuthi atinawo emafutha, setibabathe tiyakhanyisa, akukhanyi. Bazalwane, kungeke kusite kwekuthi sesimvumile Jesu njengenkosi nemsindzisi bese sehluleka kuhlala silungele kwekuthi makabuya yena Jesu nathi sitholakale silungele kwekuthi nathi sihambe kanye naye. Sikhandza kuseke bazalwane sesifanana naletintombi lelithi iBhayibheli kwakutintfombi letisilima, letitilima. Asihlale silungisele bazalwane. Mawufundza abazalwane, ufundza kuLuka chapter 12 verse 35 kanye nangale kuPetro chapter 1, kukhuluma ngokuthi asihlale bazalwane tinkalo tetfu tiboshiwe, siready kwekuthi noma ngafika noma nini thine silungele kuhamba kanye naye. Tinkalo tetfu tiboshiwe, tibane tetfu tikhanya. Asihlale silungele, silungiselele. Petru makakhuluma ngale ku chapter 1, akhuluma ngale nje encwadzini yakhe yonke, bekakhuluma ngebazalwane, akhuluma nebazalwane. Incwadi yaPetru is directed to Christians, kwekuthi yebazalwane, akungathi ngoba nisele la sekuvela tinhlupheko bese niyakhohlwa kwekuthi nine nilindzele inkosi lebuyako masinyane. Tinkhalo tetingcondvo tenu atihlale tiboshiwe, tilungele kwekuthi Kristu uyabuya masinyane. Ngiyayithanda lendzaba yaPetru makachubeka khona lapha kuverse 13, 14, 15, 16, ukhuluma ngekwekuthi libandla alihlale lilungele kanjani. Ukhuluma ngakwekuthi ebazalwane, wobani ngcwele ngoba lona lobuyayo masinyane ungcwele. Uyabuya Jesu, uyabuya, ulandzela ibandla bazalwane lelitawuhlala lilungele kubuya kwakhe, lelitawuba ngcwele njengoba naye angcwele. Ngiyathanda bazalwane into leyake yashiwo ngumake Qwabe ngalenye ilanga asifundzisa sibomake. Wakhuluma ngendzaba yokwekuthi kulama version ngokwehlukana kwawo, mawubuka lo verse 15 na verse 16, iKing James Version ithi "Be holy in all your conversation." Conversation, asibe ngcwele bazalwane, kukhuluma kwethu kumkhombe lo Jesu lobuya masinyane. Bese bazalwane, i Amplified Version ithi "Be holy your conduct." Ikhuluma ngeconduct, nibe ngcwele kutiphatha kwenu, sibe ngcwele, asibe ngcwele bazalwane. Bese i New Living Translation ithi "In everything that we do." Sibe ngcwele, asibe ngcwele. Uyabuya Jesu masinyane. He is coming back. Uyabuya. uNkulunkulu is not a man that he should lie. Noma angeta abuya ngalesikhathi lesicabanga kwekuthi uyabuya, uyabuya. Ingani lithi live laNkulunkulu, bazalwane, ngisho na Jesu uqobo akati kwekuthi ubuya nini, kwati uNkulunkulu kwekuthi ubuya nini. Bathi bazalwane, lenganitshela kona kwekuthi uyabuya masinyane. Bazalwane, singakateleli lutho, our King is coming back. Umyeni wethu uyabuya. Therefore asibe ngcwele in all our conversation, in our conduct, in everything that we do. Asibe ngcwele ngoba thine silungiselela, silungela kubuya kwalenkosi lebuya masinyane. Ngiyamthanda umhlabelelo welicilongo makathi masilulekane njalo, silungele lonizulu, sizigcine othandweni, Nkosi yezama sinyane. Ngenteka phela abazalwane kwekuthi sengiyawaphambanisa nalamagama, kodwa nje isho njalo, ithi inkosi yethu iyabuya masinyane. Amen. Lokunye bazalwane, whilst we wait, sisamlindzele yena, ngiyathanda lelokubhalwa nguPaula encwadzini yebaseFesu chapter 6 kusukela kuverse 10. Ah yebazalwane, sisekulweni, sisekulweni bangcwele, sisekulweni. Leni sibe sekulweni? Ngilokwe kuthi thine sibantwana baNkuluNkulu, sinesitha lesingisathane. Lakathi First Peter, lapha ku First Peter chapter 5, uthi asimqaphele, uyabhodla njengelibhubesi, ufuna langamgwinya, ufuna langamgwinya. Therefore bazalwane, ngoba sinesitha lesifuna kwekuthi singafiki ekhaya ezulwini, ufuna sihlale sihlomile. Angimati Paula makaboshiwe ejele kwekuthi bekabonani. Ungazathi Paula wathi aboshiwe lapha, wathi makabuka wabona emasotsha, indlela bekagcoka ngayo. Emasotsha ahlala ahlomile ngaso sonke isikhathi, ahlala alungele kwekuthi noma ngachamuka yimpi yini atawukhona kulwa. Ungazathi Paula wathi makakubuka lokhu wathi asengiyale libandla kwekuthi libandla ngamunye ngamunye asihlale sihlomile. Lapha ku-Ephesians chapter 6 bazalwane, kusukela kuverse 10 kuya kuverse 18, kuthiwa asihlome, asihlome bazalwane, ngoba sisekulweni. Asihlome, sihlome tonke tikhali tekukholwa, tikhali tekukholwa. Asilwi phela thine nenyama. Kungabi kuhloma kwekuthi mangibona umzalwane noma manguvuka simo sengilwa ngokwenyama, kodwa sihlome tonke tikhali takamoya. Ngiyathanda makakhuluma abeka tintfo lokumele sihlome ngato, uze uthi nigcoke phela bazalwane sigcoko sensindziso, nigcoke bazalwane sigcoko sensindziso, niphathe phela lihawu bazalwane lelikukholwa, khona nto khona kuvika yonke imicibisholo yesitha lesingisathane, nembathe phela ingcina sifuba bazalwane lesikulunga. Ne usho tintfo letinengi. Ngiyathanda kakhulu makasakhuluma kwekuthi esandleni senu bazalwane niphathe isodi, niphathe sikhali, niphathe inkemba lelivi laNkuluNkulu. Bazalwane, uyati ungazathi lokuhloma kugcizeleleka kakhulu nyalo lo sihleli sikunayi i-lockdown. Hlomani bazalwane. Usewedvwana mhlawumbe bazalwane bangakuboni kwekuthi wentani. Ungumntwana waNkulunkulu. Asihlome bazalwane, esandleni sethu ingasuki inkemba lelivi laNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, siyambonga ngekuthi usilungiselele, uyasilungiselela ngelivi lakhe kwekuthi kumele siphile kanjani. Uyabuya Jesu bazalwane, masinyane, he is coming back. Asibe ngcwele njengoba yena angcwele, sihlome tonke tikhali, kungabikho nasinye isikhali bazalwane lesitawusilela kuso njengebantwana baNkulunkulu. Uyabuya Jesu, mhlawumbe utawubuya le lockdown ingakapheli, mhlawumbe utawubuya sesakhohlwa nokuthi kwentekani, kodwa asihlale bazalwane silungele. Asikhulekeni bazalwane. Ngiyabonga Babe wethu lo ingcwele, siyabonga nanamhla livi lakho leliphilile, livi lakho lelingemadvodza lakasicondzisayo endleleni. Siyathandaza uNkulunkulu kwekuthi ulishicilele etimpilweni tetfu, siphile ngalo, silente, ngeligama lika Jesu Kristu, amen.